Слава Святый, Единосущней, Животворящей, Неразделней Троице, Отцу и Сыну и Святому Духу, всегда, ныне и присно и во веки веков. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть побрал, и сущим во гробех живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть побрал, и сущим во гробех живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть побрал, и сущим во гробех живот даровал. Господу помолимся. Господи, помилуй. Владыко, Святый Отче, Вседержителю, Превечный Боже, благоволий освятити хлеб сей Твоим святым духовным благословением, яко да будет всем вкушающим спасение души и здравие тела, и противу всем недугом и всякому вражию навиту защищение Господем нашим Иисусом Христом, с небес сшедшим, дающим живот и спасение мирови, и с Тобою живущим и царствующим в единстве Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Господу помолимся. Господи, помилуй. Пресвятый Господи Иисусе Христе, Боже наш, на Агнца сего и на вся сие прочее ядение мяс и благослови и освяти я, якоже благословили и освятили еси огна, егоже Тебе приведе верный Авраам, и Агнца, егоже Тебе Авел принесе во всеплодие, такожде и Телца упитаннаго, егоже заклати повелел еси сынови заблудшему, и паки возвращемуся к Тебе. Да якоже той сподобися Твоея благодати насладитися сице, и мы от Тебе благословенных и освященных сих брашен, вкушающе Твое благословение, со здравием вси получим ради честнаго Креста Твоего и тридневнаго из мертвых воскресения. Ты бо еси истинное брашно и Датель благих и всяческая, благословляя и святяй, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем с Безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Господу помолимся. Господи, помилуй. Владыко Господи Боже наш, Создателю и Творче всех, благослови сыр, масло, с ним иже яйца и прочая снеди, и нас соблюди и благости Твоея, яко да наслаждающеся сих Твоих независтно подаемых даров, насытимся и не изглаголами гнания Твоея благости, ради Пресветлаго, еже из мертвых тридневнаго воскресения Господа нашего Иисуса Христа, яко Твоя есть держава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благословением всемогущаго Бога, Отца и Сына и Святаго Духа, и силою честнаго Креста и смертию Иисуса Христа Господа нашего, да отбежит от всех сих брашен всякое насилие сатанино и всякое привидение да исчезет во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Благословляются и освящаются вся брашна сия, окроплением воды сея освящения, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. упование наше, слава Тебе. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть побрал, и сущим во гробе живот даровал. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправе, и сущим во гробех живот даровавый. Истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, святых славных и всехвальных апостол и живосвятых отца нашего Иоанна Златоустого, архиепископа Константина Града, и всех святых да помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.